Nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab ntau hnub no kuv yuav los tham txog tsib nqe lus uas qhia tau rau yus paub hais tias yus lub raum nws ua hauj lwm phim pov ka tim lossis yus muaj tus kab mob uas yog mob raum, tsis hais raum mob pob zeb lossis raum tuag li ntshav tej yog. Xws li tias qhov thib ib, yog yus xav kej tau tias yus tus kheej nws muaj qhov phim pov ka tim xws li tias muaj qhov phob vog tej, vim rau qhov tias yus lub raum tsis xav maj lim cov dej cov ntshav lossis lim cov xeej xej lwm nyob rau yus nrog cev ko taw los mus tau ces ua rau nws muaj kas tau qhab, nws muaj kas txhab xoom nyob rau yus nrog cev thiaj ua rau yus uas ib ce tej phob vog. Xws li qhov thib ob yog uas yus hnov tau tias yus pom tau hais tias yus cov zis uas thaum yus mus tawm rooj ntawd nws yuav ua npuas ntau ntau lossis tej thaum kuj tso zis nyuaj nyuaj los mus rau cov zis ntawd yuav yog xim xoo phus xim daj na yog. Qhov thib peb, yog yus uas hnov tau tias yus qaug qaug zog, xws li tias nyuam qhuav ua hauj lwm me ntsis me ntsis tej tsis hais ua hauj lwm dab tsi lossis mus kev tej zoo nkaus li yus tsis muaj zog, yus lub zog ntawd nws tsis tuaj li pov ka tim lawm. Qhov thib plaub, yog yus hnov tau tias yus tus kheej muaj qhov khaus khaus raws yus ib ce, raws cev nqaij daim tawv tej. Tab sis qhov no no mas yuav tsum tau uas xav zoo seb yus puas uas tau noj tej yam khoom uas phiv lossis puas tau mus hav tej kab ntsig lossis tej yam khoom uas yuav ua rau chob yus ib ce. Yog tias yus tsis tau mus xam phaj rau tej qho yuav chob yus ib ce no ces nyob nyob xwb cia li khaus no na yog, ces yus yuav tsum tau uas qhaub hav phej dua dua tej yog. Xws li tias qhov thib tsib nws yog uas yus mob duav na, mob duav xws li tias nyob nyob yus twb tsis tau ua ib qho dab tsi tsoo tej tab sis nyob nyob nws cia li mob na yog. Tshem mus ua hauj lwm hnyav los, mus ua hauj lwm hnyav lossis uas yus nyob nyob tej xwb cia li mob, qhov no yog uas mob raum na yog. Nyob cia li mob, mob ntsia ntsees tej, mob los li mob hnyav hnyav tej, mob tsis zoo na yog. Qhov no yog uas ib qho qhia tau tias yus mob raum lawm. Yog tias leej twg ho muaj tus a kas xws li qhov kuv tham ntawm no, yus ho tsis tau paub ne no hais tias yog tim dab tsi tiag no na yog, los yus ho txhob ua siab hnyav thiab yus ho qhaub hav phej lossis mus tsev kho mob kom lawv ho soj ntsuam qhov tseeb pub rau yus. Yog txawm rau qhov yog ib qho uas nws pob phais thiab yog ib qho ua rau kom yus ho tso siab rau yus tus kheej thiab. Ho yog tias leej twg ho xav tau tshuaj, xav tau tshuaj coj mus pab rau nws tus kheej, txhawm rau qhov kom uas tsis cas pes pais phaj tas, tsis cas pes pais lim ntshav tej no yog, los kuv neb na, xam mas kuv tus kheej muaj cov tshuaj uas pab tau cov tib neeg uas nws raum muaj pob zeb los lossis raum ak xej, raum tuag lim ntshav no los yam coob kawg nkaus li lawm. Xws li tias cov tshuaj ntawm no no mas nws yog cov tshuaj ntsuab xwb yom, thiab nws muaj kas ib cais tej los tib si lawm. Nws yog cov tshuaj uas nws phas os yos lawm thiab tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los xav maj xa tau tib si no yog. Yog li ntawd, hnub no kuv los tham me ntsis li no xwb, yog tias leej twg ho muaj tus mob xws li qhov kuv tham no, ho xav tau tshuaj coj mus pab, lossis ho muaj tus a kas xws li qhov kuv hais ntawm no, ho tsis paub tias yog tim dab tsi no los xav kuaj yam uas tsis tau xiam qha kuaj no los ho tuaj kuaj nyob rau ntawm lub tuam txhab uas kuv ua hauj lwm no tau thiab. Xws li tias qhov chaw kuv ua hauj lwm ntawm no nws kuj muaj kuaj mob free lossis kuaj mob pub dawb rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsis nyob deb teb ze. Kuv zoo siab txais tos txhua lub sij hawm yog, yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm, nyob zoo sawv daws na.